Aldoning Sabado a 29 ning Hunyo mi balitang meyang uyabyay arayat Vice Mayor Emmanuel Bon Alejandrino. Dakal na ring mga pakirot uling Lunis hanggang Biyernes, masika niya pa iting mag-opisina king munisipyo. Kabang dakal ka ring alkalde king Pampanga ring kayabe na pangtinagon king birthday celebration ng Sasmuan Mayor Lina Cabrera inyang Biyernes, June 28. King okasyong iti, peg-pray over na lapakanong Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto Didi, kayabing kayang mikibale ay Mayor Madet Alejandrino. Kwento din ka pamilya ng VM Bon, may sakiti atyan ing BC Alcalde at may manyu kaya, kauli na bale inya makanyang deng de laking ospital. Kenny Mila Koya kanumale tawat mi deklarang mete pasado 1:57 ning garingaldo ning June 29. Ing sangkan, abdominal aortic aneurysm. Nga ng Mayor Madet Alejandrino may diagnose ng ating aneurysm ng kayang asawa. Sumangid na niti, patugot king pamagobra ng antimong lokal na opisyal ng baler. Kasi dimdam na po king doktor na pwede yung po pa-opera pa mo nung alitang maningat siya itang bawal. O niyan po talagang sigurong atsukeng ugali na itang talagang pahamag-serbisyo ang gampong Vice Mayor Yamo po. Alos mo naman po yung obrana ng meto nga mayor. Akakayan tabi ke po ko balo na mamanikyak yung bundok. Mandakapya karetang maglaging. Ingataan na yung kabundukan tamo. Samantala, iniimumuna ng Vice Mayor Bon antimong BC Alcalde ning Balen. May kaya rin ng atlong termino o siyam abanwang pamanungkulan bilang mayor manibat 2013 hanggang 2022. Bayong political career na may kilala antimong Supremo ning hukbong mapagpalaya ng bayan o HMB. Apin iniing armed wing ning 1930 Partido Komunista ng Pilipinas, inya makanyang deng kilala king mabilog a bansa. Ikit na kanong Mayora Madet nung makanano niya kaluguran VM Bon ing Balen, kaya may nibatan ing prinsipyong bayong arayat at itikanu ing legasiya ning kayang asawa. Ngini po nga niya rang po sana kayo nung makanano ning liguran ng Balen tamo nung makanano niya pong pasala. Sana manyat ko pong kasawpang kayo kong kabalen po na maging matatag ko. Wala ko pong piko ng lakas o sika ng loob. Nung po kayo at siguro po yung maging inspirasyon ko na mo po itang likwana pong service, likwana pong talagang legacy at metong ko po karetang maging inspirasyon ko. Pangadwa po ng bibiyedi sika ng kako, rin pamilya ako. Deng anak niya po nga po, kailangan ko po talaga magpakatatag para kimbalenta mo. Halos alanong pipagpwestuhan deng Bulaklak ape para ladareng makirami king pamilya Alejandrino, manibat kareng lokal hangga kareng national a lider. Dadagsala naman din taong makirami bit-bit ing kwento tungkol king meyang wabyeng lider. We are so very proud of him and thankful because of his accomplishment in Arayat, particularly in Arayat. And even during those time that he was, Uli ning track record ng Vice Mayor Bon, lakwas kareng kilusan. Madagulya kadumeging saup king kapulisan, lakwas king intelligence at peace and order. Or tips mula po sa kanya? Usually si Mayor Bon siya nabibigay sa akin ng mga tips kung sino yung kailangang hulihin natin, saan natin pupuntahan yung isang tao na kailangan natin hulihin. At marami siyang mga nabigay na information sa atin, mga tips dito sa kanyang bayan. At ayun ay napakalaking tulong sa amin sa PNP. Kaya mo naman kareng may kirame Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto apeni munane ing metong misa para keng meyang wabye niting Lunes, July 1. Minuna na lang mintaking burol di Pampanga Governor Dennis Delta Pineda inyang kamamate na pamong Vice Mayor Bon at katuki naman di Vice Governor Liliananay Pineda kayabe ding Pampanga Mayor's League. Pakaburol yung katawa ng BC Alcalde king Alejandrino Compound king Barangay Kupang Arayat Pampanga. Makasadyayang marapating public viewing king July 7 aldo Domingo king munisipyo kay Bat Taglus Daneng Ilibing iti. Ako po kaya kayong talasuyo, Jana Lumbang Parungaw, ating pusong makabalan.
News.